Good morning, church. Welcome to Second Psalm 1 Congregational Church of Long Beach, UCC. We just want to thank you all for joining us this morning, whether you are here in person or online. We just want to welcome you as we all join as one to welcome the Holy Spirit. Thank you.
O le tapu ai ngai le atua. O te lihiati ni ate oe mo loto atoa. O te whai pesena i ate o tau i runga le atua. O te iho o manu pa ia. O te whia te moi no suafa o no lua lufa malufa mau. A wawe pasisi la wa fionga no suafa uma. O le aso na paranga tua i ate oe. Ua e kai mai ai i ate. Me e whatenina mai i magosi i ate. Angana pa iai, se ia whio mai i nei tūla, a o mātou whanata atu na o whio no mātou tuai nei ngana whaftai. Se e mawhaka mai na mātou nei sāwinga no mātou tua. Ia e leo winga mai pui mani o mātou nei tangata e mese na kapua inga nei tae au. Ina ia mamaru, mau atu ese vihinga i ate oe no mātou tama. Whakasi mai lau whio i ai mātou. Ia a mata lau whio i whai o lau whio ni ne sāwinga. Ai a maua i lau se vihinga o oe no mātou tua. I te suafa lau o Jesu Kamiso no mātou ali ma no mātou whaola. O mātou ore na whakalo i nei. Amen. O le pese o saulia i a pese, la tātou tō ni via tua i le tua, wapsu ku me tō ni via i le tua. Io
o atu lungo le atua I tātou sanga I nei tai au. O le ase I tātou wifu, tātou lo mātou tamae o I langi e paia lava lau fio lo mātou tamae. Awa e paia mea uma o lo e fio ai lo mātou tua. Awa o lau fio na e whaia le langi mali lalo langi mea uma o iai. Na e whaia fōi o mātou nei tangata I nō lawa whātou sa paia. O le atua o e tumu le alofa. E muti wale me wha maoli no alofa no mātou tangata. O le atua o e o mātou whātua tuama. O le atua o e o mātou whesuru a inga. Le taimi o mātou pōpua ngā pe a mawhatia I mātou. O le atua o e o whamawhanawhananga. O le atua o e o whamaisena. O le tupunga o e o mea le lei marawa. Ma whamanuianga SS. O le tamawa e o e whakamau. O le ari o e o le whilemu. O lo walofa. O lo walofa e le liu lea I ate I mātou. Mai ana nafi, lea so e o lawa I whāwara. Whawhatai lawa whiora mātou ta mai na o mātou koe o ngea mai ni tai au fōu. O lo sa pati pa ia. O le aso na to faina te malolo ai I au ngānu wenga no ngāke. Whawhatai ia te oe no mātou ta mā. Ua whaifo le nei aso tāpu ai, nau whanau I le lalolani. Tāpu ai ai lau whio no mātou ta mā. Masumai nai lo wanofa, malo wale lei a te I mātou. Whawhatai lau whio no mātou ta mā. Ue toi whanua lau whenua wenga, mesi o kalesia. Tene tai au. A wasa tau whai moeno mātou ta mā, mātou le mai loa. Te mātou te au I mai le tai au fō. Ai pangā lea no mātou kutua. O se atua I ngā tūmu le alofa. O lo alofa e whamaoni. O lo alofa e tau muli a te I mātou. O lo alofa le sa maputi ai mātou. Ma sio mi ai mātou. Le nei masawa le mu mai ai o mātou nei ola. Ma mātou soi fua mai nā mai aso. Sio mai napa le nei tai au o mātou. Whamalo whawhatai I ate oe no mātou. Ua I lo manatu mai. O lo nakalata mai ate I mātou. Whawhatai lawa whio no mātou. Uma whai o no mātou toi wheilo ai. Mai mātou nei. Sunga ato ina. Tua mali no whai alo. O lau e kalesia no mātou. I ona whaenga SS. Aile ngata I lea no mātou. Whawhatai no mātou whai tāpua I ga fōi manisi o nātou no mātou whakasi le nei tai au. Sa whai maranga mai le nai tūre nei atu nui. I nei mo mātou whakasi le nei tai au. Angale lei la mo whio ia te I nātou o mātou tama. Ma whamanuia ia I nātou. Whawhatai ia te oe no mātou tama. Ona o mea nei tele oe whaia ma oe sāmia lama mo I mātou.
Awa pe amato mafawatu mato tua ni na mayaso tua na ya. Le fenga ya yo mato te mayo mato fa mo moema. Sa mato fenga ya. Le tua fa fatai ya te oilo mato. Wa hiu mani marie, hiu mani manuia. Fua sa fenga ya I mato ne. Pai o ai mai tu tele mai tu tau rangi. Fa malo fa tai a tu e ma. Tu vai masi. Lau e ka sia ma. Fa mai moe sa taro sia. Tan vai o se taso ti na ma tu ta ma we va la mina na wa na pai. Le atua ma tu te fa tai a tu e ma tu. Wa mira na ia to kasi ai tu ua le tele o mato fa fatai ya ki o no mato I ro au e mai ai o mai a mato na wera o mai a mato ma fa sa mato ia I na mai asu na ia fa mu ia na fio ia ai fa mu ia na fio I le to ina mai fa tu o me lo fo ia ai mes ai no por ngafa ta fe mai ai fa mu ia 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 fa tai ni ta au o mato mo le fa singa ma tu ta pu ia tu ai ia te no mato tu ma tu le ta au mato e ai ni so la to o la to fai maranga yo la to aina yo la to no awala o ia ma ta mai ni yasu o lumo ala ta tere po lumo ta vale o lumo le ea po lumo le sami le atua fa mo le no ma ta ma a fio mai o fio dai bua o muri ai mai na to lumo no ma ai eu não uma o lato via me isso lato fai o lato mas o lato se tem uma boa le atu de tama tu lo ainda no final o mato ali e então se a pé lato o wala le malo fa mau ya lato ni mala ni poanga a mese de film fai na tave ni le fa tau ni no lato fa moi e no mai Ole viina e foi atu lava ia te oi no mato. Whawhatai lau fio no mato. Ona le tene o whamani aga no mato tua. Wa le masimo lea ia te i mato. Ia wala ese mai lava e sosa mea. Mea wai fwaina I o mato lima o mato ta maa. Ta whaiai o mato fuafuaga te teime tona. Lea tua. E leni mea maua I mātou, ono loga lofu manoa lei, alau whawai, o lima mā whola, o e whoina mai e iai mātou. O le nei mo whātau, sa whātau mo inai mo mātou e whātau. Vi ia oe no mātou te mā. E le ngatai lea o mātou o tua. Mātou te whawhatai ia te oe no mātou. O iki mai mania no mātou, whātau moi. Sa fenga iai le nā. O le vihinga rā mai whawhatai. O le whamanu mai whamika. E au lava na fo iatu lea iatu. Oi mai iatu maua te pērawa na o whio no mamanu. O lo pa ia mo sisi ese. Nei o lava I le whawa. I rene ka e au lo mātou. Mātou te mana tua lo mātou. I mātou lene yaso, ma le mātou le tāpua inga no mātou. Walau ia te wai no mātou te mātou. Te soasoani mai ai mātou, a wai mai na o whio la mātou. Te soasoani mai ai mātou, I o mātou le tangata. O mātou lavo le tangata, le ato toa I lau sasina marau whakonga. Le atua, se ia lofa. Te soasoani mai ai.
Ia whamanuia mai lau whio lo mātou ta mai. Le sa winga. Mai lau mai lau o ona mai whalitua. Le nofo ia. Le lau te lema lau e kalesia. Ai wesi. A inga wo mai masani o mātou whatasi le dita ia. Whamanuia lau whio ia. Taru lau whio lo mātou ta mai le dita ia. Ano lau tama le nei, tu me whio le lano rangi. I lea whaka whaitau ngana, lea whaka whaitau ngana. Lea tua, i tai tō roeina i la tau, lau whainga roena ma lau whio lo mātou ta mai, numa tula la. Maruana fora foreina o lau whionga, o lau upu fora e maisi whaitau ina lau whionga o mātou ta mai. Ia e whakapea na e whakatara loto i ai la tau, po i mātou umano mātou ta mai, le winga moni. O lau whionga no mātou o i e. Ina ia mātou muri ai ma whai ai no whina ngaro o mātou o tua. I e whakamui ai ngā ruenga o le nei aso o mātou ta mai. E re ngata i lea o mātou o tua. Mātou a fōi o mātou ta mai le nei mai tau. Nai whanau, tā mātou nofo wala le tēne waso, tēne o tēne. Ai whawhatai lau whio, awa ai atu ia te ngā tau, mātou koe whakatasi le nei tai au. Lea tua, ia vi ia lawa oe no mātou, ta mama whamanuia ia i atu umo no mātou. Ia le ngā o mātou te mai. Se taimi o mātou li e, pe atu tūnai lau o ona. O le whora ina lau whio. Lea tua e vai lava lau o launa. Au te whamoe moe lea ngana pa io lau whio o mātou ta mai. Whio mai. A whio mai lau whio. Ia e whatalai, ia e mātou le nei tai au. A mātou whanau longo. Ia mā lia upu. Mai lau whio ia mātou. Whanau longo e mese mātou le whanau. Ai ai ua koe lawa le ti inga i ata oe le mātou ta mai. Whamaro si au lau whio i ai mātou i le nei tu ngā mātou ta mai. E re ngata i lea no mātou atua, sila whia lau whio le nei aso. E la mai pa ia no mātou ta mai, mo mātou so mia le nei tai au. O le whamara tunga lea o le linti ngā, o le pele o Yesu Kaviso, o le tongi ora lena e saulia mo i mātou le whanau. Se taimi o la mātou tāmu whio le mātou tuna. I e whapa ia i nei ārito, le ni waina. I e whapa ia i o mātou nei tangata, pe a mātou talia ina, i a mātou talia mai whawhatai, talia mai tali tonu i a te oelo mātou tuna. Le i a mātou nofu na ona le winga moni, o le nei sakramenta no mātou. I e whamuia, i e nei sauringa no mātou. Mana tua fōi no mātou ta mai i nei tai. O niso i lātou, o le lawa mai i nei sauringa no mātou ta mai. O nau le whaamai mai mai lātou. O niso i lātou, o whengai no mātou. O niso i lātou, o le tara whengai i mārosi. Ale atua whaamuru mole. Angale le atu, māsia si atu, ia te i lātou no mātou ta mai. Ma whaamuru ia ia i lātou. Nisi fo i lātou no mātou atua, lo ia i tonu whare mai, tonu a inga. Whea ngai o mawhatianga ni tino a toa ma mawhatianga. Whea tua o lalo whio na fo mai, fo mai. Mātou te taru le nei tae ao, mātou te māsi e lofa. Se e asi atu ia te i lātou maro mana whaola. Te soa soani ia te i lātou mātou te mā. I ti ngā, fua i ai lātou le ku tele. Whanoko while mu i lātou ki punga o lātou moenga, lo mātou matua.
ia maua pea i la te ule mawhutana ma lau fio ma te tama. Ai a tau lai atu pea o la te wanganga i a te oe ma te uli. Ia lofa na ma te tama, mawhisoasoani a li te mai tai fuma. Au wā, e tau singa o la te mai, o la te ngase, te tonu aina, te tonu whanamai. Po ai a te ngā tau me poto ma lea te mai mai a te oe. Ai le ngā tai lea. Ia wha ako to ina ngā tau whiau na ngā ruenga. Ia mana mai a te oe no mā te tama. Ina ia lato whaiai a lato ngā ruenga. Ia wha ako to moni a te oe. Ia tonu i a te oe no mā te tama. E manu i ai a lato tau na whainga no mā. Ai via i lawa oe no mātua i. Tāra lawa whio no mātua ka mā. O nisu i la tau ro i ai ki tonu, whare pupui. Anga le i atu lawa whio i ai. I au ngā whasalanga, whana mā lo, i atu i la tau. Ne i a lato i lo ai, le anga ma mā whatio le nei lawa nani. Ne i a lato whilitua i la tau. Le anga le nei lawa nani. Ai te patau nai mo lau whio o mātua. Mana tua pēr o mātua ni Yesu mātua o tu usana. Sa sae ma se sifu pa inga mālo. E lua. Le atua na kataro ia te oe. Le mura se yangi le ia tu ia te ila tau. Ma whamanuia ia ila tau. Ke soa soani la whio i o lātou kai kai. Au wā le tau whaina o lātou mā loro mā te tama. Ia lātou whaina ma le alofa, tai ma le alofa no mā te tama. A i whātou tua lama i āte koe no mā te tama. E ala mai ai o manuia. Iola, i o mātou lama te mata o mā te tama. Whamanuia ātu i asa noa toa sae ni sifo. Le nā mā te tama. Ai panga lea o mātou tua. O i mātou lapa o le whanau. Ua le tonu ma le sao e lau sina ma lau whakafona. O lo mātou le whaia lapa lo whinu ngaro lo mātou te mā. Anga sala i mātou lo mātou li e. I o mātou lapa manatu li. Whātou ese ia te oile nei tae ao lo mātou te mā. Whātou mole whamanga no mai i mātou le whanau. Sa e whāwhia mai ai ma lau whio no mātou tua. O mātou le tangata. O mātou te se mātou sala i lau sina ma lau whakawhonga. E tua whamau mole whamangaro tai tua tasi mātou. Whamangaro mai i mātou le mātou whawhia mai ai o mātou ai. O le mātou whawhia ai o mātou uso a te mata. O le mātou wana leanga atu i ate i ate. O le mātou tusilima i a ai ma ai o mātou. Le atua tari tonu e ana sala i mātou i neme e kuma ma mātou. Awa la whātou ese ni tai hao i ate oe o mātou. Whamangaro mai i mātou. E re ngata i lea. O a nio mātou ngā mare ino sia. Lo fa ia pēti no sia fia sila iai mai whakafona iai. Le atua te whātou ese ia te oe le tu era lau nei whāturo mātou ta mā. Whamā ngaro mai nau whanau mātou ni. O le te tālu lea mai o lenga ni nei tāia. Whaia lava iai lo whungaro. Aua lava ni whaia o mātou. I le suafa manu ma lo Yesu Kristo o mātou nei o lo mātou whao. Ua mātou wole ma te talo e nei. Amen. O le a tātou koe tāpua i atu, i vi atu le tua, i le vihinga o sa unia i au whepesi.
Our reading this morning is taken from the book of Ruth, chapter 2, verses 1 to 14. We'll be reading responsively in Psalm 1. Ruta e lua whakamomoe o suwha, la tātou whitau whakawhawhai ia. O le tasi tangata e ainga ma le tāne a Naomi, o le tangata mauoa tele, o le ainga o Elimeleka, o Boasa o Nemoa. O whai mai poasa i le tau le lea sa tofia e pule i e sele sele. E o sa ai ea le teini. Whai mai o ia, so wao ma whaputu i le waa fusikarite. Ma muli atu i e wa sele sele, wa nā alua i lea. Wa tu mau ai talu le tai au, wa o i le nei tu la, o lo o mapu whaai titi le whale. E te paai atu le whanua lātou te sele sele ai. E te muli atu i ate i lātou. Wo o le poloa i e e tāle lea, aua lātou te ana leanga i ate koe. A e fienu wa ruia oe i vai mainu ai mea uotu e tāle lea. Tani mai poasa, wa whai mai i a te ia. Wa umana whaali mai i a te aku me uma wa e whai e le tinao lau tani. Tabu ina otu lau tani. Ma wa e tu la fua i lo ta maa lo tina. Ma le nuna whana wai oe. O wa e sau le nua te le i loa na mua. Whai atu o ia, wala whaina oe oe le li i, a wau e whamawhanawhana mai i a tau, o e tau tala le lei la o na whawhine. Wau whoi, o te le pep se tasi o na whawhine.
tusino na lua o le lua tupu na ta o koe whā. Whau koe palu, whau koe suku tasi la tātou whaitau whatasi ai. Our second reading is taken from 2 Kings, chapter 4, verse 8 to 11. Lua tupu na ta o koe whā, whau koe palu o le suku tasi, la tātou whaitau whatasi ai. Whaitau. Le tasi aso na ui atu ai e sei e suema. Sa ele tasi sa automata. Le e pulunau mai i a te ia se ai. Le i ue le i nga whasuane o ia ai anu ama i le au. Whai atu ai le o ia i ana tani. Automai. O i lo le tangata pa i o le tua le nei. O le sausoko i a te tapu. I ta whaia se awhiawhi i titi I runga e whai le papu pui o le whai. I ta tuku ai se moenga mo ia. Ma se laurau. Ma se na foa. Ma se tunga lepa. A saufo I o ia I a te tahua. I le aluani I ai o ia. O le tasi aso. Na o atu ai o ia I le mea. O na ulu mani mea I awhi. O ta o tu ai. I whamanuia tene mai le tu ea le tātou whitau na whanau longo I upo ana whiunga pa ia. Tumo watu pe a te iala na lava viuna. E ale tu lava. I o temi neo la tātou whanau longo. A whitawai mai le ngana pa ia o le tua. Ale le no ono tonga le leo. Aolei, o ua sasaina le. Le fioma le tua le litu tai au. E mo lava ona. Watu lau, whamalo mai whaftai. Le suma le tohina. Ono le nei ava noa. O le tuku mai I atia. Whai ai. Se upu whaamafa whana. Aware pa I o mai. Alu whanau. Ai mai se eo. Paolo. O lo tātou whatasi ni taia. Lewa tai lea. Te watu whamaro mai whaftai. Ai longa wai esi taimi kai whai esa talai. I le asi whae aso na mafi. I lo tau ai ngari. Ngā rao tau whae ai. O maua luma rao tau whae ai. Ei lava nau tarino atu. O ai ni tanu mai I. O tau siki foi. Le whale I mo. Ono lea, ono lo tau ai mo lo tau sila. Alofa I le kāresia. E le uma upu whaftai. Pau le mei alofa le tua. I whapea. Le tō mai rangi so tō manuia. Ai mese. Le au mauna. Ai mese fōi pa I o ai mai tu tene mai tu tau. I whamanuia le tua. O ane o tō whapapau. Ono le tō wāru lofa. I le kāresia. I alofa le tua tu e whātu. Tu watu le tua. Tu ruma. O ngāo ngāo. Whamanuia le tua ia tō. Whaftai. Whaftai le lava le
se upu mai a fionga le atua le ni tai au. Sa au tau whai lava saini se au ngana. E tonu ai, anga tonu ai, le ni tai au, ila o tau whafonga. Tu sai foi. Mali aso, utu ana. Na o whidiwhidia rea o le tusi rea. Lo iai, nai me tāu, nai upu tāua. A tonu, whamali ai whina manu. O le whanau, ai masi o suha noi. O le tātou tua le ne tai au. O la mo lea. Le tusi ni tātou whaitawina pa i whenua i tuai. Ruta rona tāu pelua. Au o whidiwhidia le whai o pusifunga le lua. Whai lea. Amatua le ne tai au. O lau whaitawina. Ia te toni e le rii no i lau ngā ruena. Ia tuina mai a te o se tau i tele mai le rii. Te whakafonga. Ia te toni e le rii i lau ngā ruena. Ia tuina mai a te o se tau i tele mai le rii. Ona matumare. Ole manatu au tu, kapea. E tau ia e atua ngā ruenga. E tau ia e atua ngā ruenga. O ngā ruenga nofa ane te ngata e whai. E whai mara wha moe moe. Ina ia maua se tau i ngā ruenga. O ngā ruenga ia. E lo. Whina ngā ruenga ia tua. O ngā ruenga me whai alo mo te whutua i whau. Mano wa nganga whaftai. Ina i ora aile tas, ora aile. Whasara nau no wa lofa. O le lofa le nau. O le lofa le nau o mana ulia e le tua. O le lofa le nau au mai le. Tau i le tua. I le tau i le sikimata. O le tele o auna pa le tele o penina. I le mawhai. I le mawhai lapu. O le sui ai le lofa. O le ana whawhi. O tuina mai e le atua e le tangata. Ina ia ora sa o toai o la mawhawhau le tangata, o mawhawhau le tangata. Iana me whai. Ai masi, o sa ini mo le atua. O le tangata foi, wana ngā ruenga. Wa umo le tātou i loa. E le ma whai. O na whai e tangata se ngā ruenga e au loa ma se tatongi.
whamoe moe ora le tangata. Iana me whai, e mana o si tau. Aia. E leo le whina ngalo ngao le atua. O le whina ngalo le atua, e whai no walofa whamaoni. O lo wanoe whamaoni. Iau me whai. E te maua ai le wale usana. I le lana. O aso nei, a tātou mawhawhau iai. I tangata, marako ngā gonga whai. A mawa lunga, lunga ta mai. E mawa lunga whai, lunga tau. A mawa lalo, whai. Lunga ta mai. Ie whapena lalo. Na fuafua i te tonga te ngate me o pina. A o le atua, mana na whasi o mama, e le ai. E tu tosa ua tangata i a te ia. Po lo wa nafa, po lo lea nafa i netas. I tau ia le atua, lo wanga le leima le walofa. Iau ngā lea whai. Whapena o le whātu langa tangata e le atua i le tonu. A o le mea mauti noa wa nā o le atua lawa e whaia le taui o tangata alofa. O le mea whago mauti noa e le ma whaia le tamao aia Auro a leo o penina o te toni ngā wina alofa. A tonu o le alofa o le sini au tu lea o le tala i a ruta. E mua. O le alofa tau li muri o whaasino, o whaatino i anu ngā ruenga. Foi mai nisi. E tau waso le mata le alofa. O nisi foi o fai mai. O le alofa. E le ma mai lea. Ai fai mai le upo pesa sol mona. E le ma fai o mai tele o na tineia le alofa. Aua. O le alofa o malosi. E o atu i oti. O le tuai ngā alofa, ngā le nā, sa alofa ai muta ia ngā umi. Na tu ua ngā umi, no ngā aiwa i Betelema, ai ua ngā i atu moki. Ina ua tele leongi i Betelema. Fai mai sa fai me langa atu. Marana tāne o e marika. Lei oa. O Naomi, ma le whanau e toa lua, ki diona no maalona. Fai mai sa fai a wā ki diona e le whina mo api e ngoa ia o lepa. Sa whai a wāma ona i a ruta te whina mo ati whau. Ai se pangā lea. O le tala whāna noa. O māli liu i mo api e maleka. Bona tani e tonu. Ai o te toi nei nā Naomi. O ripa baruta.
toi nei na le tua tolu le aina. O lea ko tolu aina manatu Naomi. O lea to e foi o ie pe te e mai lona moni. Ai fai mai sa le fai mo fia i. Ta le fai mo fia i a Naomi. Kana fai ua o fai. O le atu e foi petere. E lei fai mo fia le manatu. A wati ngare alofa. O le alofa Naomi a ruta ma wepa. Mai le ai fusi lea e tasi i tau ia tuai. Le alofa ma le awa lei, lei fine e moaki. E le ngata lea. O le mafutanga o mafana. Ai ua. Te. Wa vai ese motu sia le mafutanga. O le malanga le mani mulatu. Fai mai lea o Naomi. I lama whanau ruta mo lepa. O ia o lua e nā watu. Tai tasi da inga o montina. Ia ngani le i ova. Ia te o lue pei o le whaia o lua. I le o oti a toa maka. Whan mai o whanau vai atu ruta ia. I Naomi ia ruta lo repa. Ai peitai. Wa lena fai. Lena fai lava. Una tuatu. Wa la fai mai a teia. Tātou foi, tātou te ofa atasi oi. Ona toe tali atu leo Naomi. Ina foi atuia. O lua fine. Sari mea tātou te ofa atasi ei mo lua. Wa toe ea ia te awe. Tolu lo manava. I tamatane si to o lua. A fai foi whanau mai na nei. E te mua whātari e si mātua e. Le whanau e. Aua. I nā aua tuia. Aua o siri mati ngā. I lo. O siri no ti ngā. I lo o mua. Ina ua o mai a te au. Le a au e o. Whai mai ua sogi atu o repa ia Naomi. Ua foi o repa ia ruta. Whai atu. Whai atu Naomi. Au ai te whina o mai a te au. Ina ia tei o tūna whaina o rua. Toi whai atu Naomi a ruta. Whauta. Ua foi la wā. Ale uso lo lata. Ina muli atuia ia te ia. A ua lema whai lau. Ta muli ruta ia Naomi. Naomi, o le mea te ari ai. O te anu fuki ai. O le mea te no fuai. O te no fuai. O le mea foi e te fai. O le mea foi te anu atu ai. E fai lo nuu ma lo nuu. O lo watua. O lo watua. Sina rai le maa nosi. Le maa nosi. O le alofa whamuaki. E o lava i oti. E lea so ni pina. Oi po ai lea. Lona no whatino i ranga aruela. O mea o whai.
o lea o whaalia. O le tana whai mai o tau nuu, le sopo ruta, mana aoni pete le ema. Wa iloa mai e te ngata le nuu, o toi fu iatu. Na aoni. Na ngātou wala au lea, ia Naomi. Naomi, ua tali atu Naomi ia i lātou. Aua, aua tu te wala au ina au te ta ua au Naomi. Wala au ia te au nei o mara. Aua, ona ti ngā mea o mau o whaia le tua ia te. O le upu mara. Rona wino. Ona ti ngā o ngaua. E uina ona ti ngā ia Naomi mea tu tupu rona o rama. Ai ua i rama na toi ia nofo o ruta le mo api. E whai whanawha whana iati. O le me lea e awai o tātou i loa e le ai se katongi o ngā ruenga rofa e whai e se isi. O nā o lea tua lava na te mawhaia o na katongi ngā ruenga rofa. I oe ia tā whaia se awhiawhi i titi lunga e whai le pāpui pui o le whane ia tuki i aisi moena mo ia ma se nau ma se no whoa ma se tūna a mepa a sau o ia o nā ruane lea o ia iai. Upuia whatau matau mo i tātou e nei taia. O upuia pai mai o se tina na wha. O se tina e ola mama whanafa. O le tina e ola mawhawhau. O se tina e whai melelei te tonu la aina. I te tonu la rei kalisi. I so se mea. O ia foi o se tina e tali maru le lei. Au fai pēr e ka rua inga, te mananga inga, ai saia. Fai mai le tana. O lo mai a pēr e ni fide sunema. I le tangata. Fai mana masani le watu maafi i la fali. Ona ora le tasiaso. O mawhawhau le fine su nena. Tai whaulinga o se tangata lea tua le tangata lea. A tono e se lea. E afe mai te tono le ta'a. O le tala lea le fine na whai i la tane. O le fine manga whangafa. O le whawhine o tūna atu na ola mo i le tua. O le tina una langona le alofa whamaoni i ano ngā ruenga whai mana me whai.
Ua whai atu o ia i lana tāne. I tā whaia se awhi i tisi i luma e whai. I luma. E whai le pāpui pui o whare. Ia tu ia e se moena mo ia. Ma se lau lau. Ma se no whaa. Ma se tu ngara mepa. A sau o ia. Ngā wana leo ia i ai. Wha mei na whātangu. Wala whaia se awhi i titi. Tu mai ai mene. Watu manana Isaia. Wafi e Isaia. Ula tali lei lea e lo mani lea. Wala ilo whena le tangata lea tua. Ma o whaile ni no fuanga. Ma no fuanga malo lo. No fuanga tapuai o le au auna ia Isaia. Ai pangalea. Ua whai atu Isaia. O le asa mea o te whaia ia te oe. Ua tele na wālau tina aina i nei mea. Ua e whaia. Whamai wau ina atu, Isaia, ana au auna i le whawhinga sunema. O le whawhinga sunema, e o tau mai nei ngoi i tonu le whaitau. A oia foi, se sauta mai tai, tonu le ai. Whamai wau ina atu, Isaia, ana au auna i le whawhinga i asu i le tinale. Wāru atu na uana mo whai atu ia i le tina. E iai se mea e whai a mo waia. A wāko tele na wāro walofa. A le aisi tau o ngā luenga mo whai. A le ale tani a tina. Ele ai. Ele ai. O te nofu whaatasi mo nu. O le tinaro to lofa. O le tinaro i roto nu. Una lema fai. No foi nada se totoni. O ana me fai. Fai mai. Toi fasili. E Isaia. I le fafine. Tina. Ua tele na uano o lofa. Ai o le asa mea. O te fai amo e. Tali le ona Isaia. O le tina. Ele aisa mata. Ma ua matua foi na tane. Tua ina na tane. Whamai e Isaia. Ta watu le whina e sau. Sau lea le whina wa tu mara whai toa. Whai atu e Isaia le whina. Ia whamanuia le atu e atu. O le la tau sama. O te fuaina se pepe ia te wai. O te fuaina se tangata ia te wai. E te afisi o lima. Sila la i ngā luenga. I ngā luenga, tongi ale atua. Le aise wha koe moe se te tongi. Le aise wha koe moe se isi. A o whātua tua o ia le atua. E au mai e me taui o ngā luenga. E leo mwinga e ana o le tātou tina. Wānu atu ne. Whawhai tāo na whaangaro. Ke ne tina. Iana me whai. Rona mata ata rona tau sa fia.
na no whanuna aia whātumutumu e ngā nguenga le atua. Lea, tāro sanga tātu ina i umo le atua i le leiti nā. O lea, a le mo taunu, le mo taunu. Ia o whiwhi are pulea, whi mai. Ia whaia se a whiawha i titi lunga. Ia whai se pāpui pui whale. Mō ia. Ma se lau, ma se mawhoa. Ma se tūna ngā mepa. O lea lea. Le maru le atua lea. Le whare tā puai o le atua le nei. Tā puai i aero tāta tina. Lea. Le wau mai le atua. Whamuri ara i nā le. Lea mo tāta se pai i ai. Ai. Alam whanau. Sumari, toina. Ele lau de matu upu mo ne matu tala whamari i nai o kufrina. Paua mea, tātou tutasi kumo le atua ia tātou tāu sana. Tari tonu wai a aore atua o tātou tina. Tari tonu no whatari mai foi o ia. Ia i tātou. Ia manuia o whainapula. Ia whamanuia le atua. Ina usunga le toina. A maisi alu whanau. Pai o aina i tu tena matu tona. Ia manuia. Whamanuia le atua ia. E suafa maru le atua ta mama le atua lea. Lea mamasa. Amen. Pene ama no e whaftai atua i le sunga i hawa. Tau me leito tolo. Tu sai fo e le susu i tau au i le tātou pule la i le nei aso. As I sat here and listened to a message that was preached eloquently by Taumelei, I haven't seen this theme before, but I saw this theme when he preached it. And I think it's the answer to the question, what do you do with plenty? What do you do with plenty? If God has richly granted you grace, abundance, opportunities, what do you do with that? I don't know about you, but Taumelei preacher so eloquently, I got that what you do with plenty is you honor the strangers amongst us. Ruth was not a Jew, but Boaz, who had plenty, reached out to her way beyond the boundaries of Jewishness and said, Ruth, my house is your house. And I think the same with the second story that Taumelei preached. It's the Shunammite woman, total stranger, that saw this quality in Elijah, and she said to her husband, Dad, I want to build something for this man. I want to create a special room so he can rest, put a bed in there, a lamp, a chair, a table. And it's the same question that they answered. What do you do with plenty?
She gave it to the stranger. She gave it to the Afakasis that are amongst us. I'm looking around. There's very few people that share our ancestors' language. But if I can sum up Tomelele's sermon for you who share this language with us, it's that. What you do with plenty is you expand your boundaries so that the stranger amongst us feel like they belong. And there's no manifestation of that other than what God did for us through Jesus Christ. We're about to remember the sacrament, Holy Communion. So I want to ask the deacons to come up and join me in the Holy Communion. We gather around this table not because we are worthy, but because we're not. We gather around this table not because we can, but because we must. We gather to hear God's word of hope and to remind us that on the night that we betrayed Jesus, he took bread, broke it, and gave it to his disciples, saying,
This is my body broken for you. Would you do it in remembrance of me? He also took the cup, shared it with his disciples, and said, "This is the cup of the new covenant in my blood. Would you do this in remembrance of me?" Paul said they said grace that evening. So I'd like to invite one of the deacons to please pray for our meal. Tātou I whomatau. O mātou whangawangai nei rou la o ai no mātou atua. O na mātou tū whesidi ai rea ma mātou whapeane. O ua sao ea sa mātou mea o wha. O ua tonu ea ni o mātou manatu mani o mātou langona. O le upu moni alea li iere ai. Na langona I leo lo mātou whakatau wa amara mātou le ato toa I au luma de nei tai ao. O wā fōi le ri iere ai so mātou tonu. Le fōi so mātou sako. A pe tai o le taulanga ola na e whau nia lo mātou ta mai alai lo walo pele. Ke riso Iesu o le na fio mai. O fōi na mai lo na lava so I fua le ri. Ia tongi o lai o mātou se ma le amo. O le na ui ane le tunga mau le ni e mato e tu manu malo. Rona tino na wha ma momo ina. A o rona toto fo ina wha malingi ina. E ia sa o loto lava ma maalo I mātou o whanau ma sala I o bumane. O le ala lea ta mao o mātou o mai ai. Ma mātou whangawangai alo la o ai pa ia. Ma mātou whapeani. Lea li ie whawhitai. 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 Te lelo mātou tuma. Ai o mātou wala au le nei tai au le mātou tua anga le nei. A whio maia. Whaatumuina I mātou I lo wanganga pa ia. Na I o mātou tau ma mafa ma mātou ai ma le mātou loa. O le tau langa ola lava lea mo I mātou o lau whanau. O le tatalo lea le nei tai au le ni e whakpa ia. Le tino ma le toto. O le a mātou tau fia le nei tai au. O no Iesu le mātou li I ma le mātou whaolo o le ma whala au ai. Amen. Mai bolo le ala pona whalatai na aile li Iesu. Ni e tāmo I a reto. O whawhatai pe no umo na tātou whawhatai. Tofi lea me tuminatu I una so o mwhapeatu. O tino nei o tofi masui o tō. Yo to whaia nei mea mwhamantunga I atea. Ia so uma tō te aia. Ui whape fwoi lepu ina uma na lato ai o si tiri o lato luma. Whape ato lepu le nei o le whenga fōu le I lo toto. I o tō whaia nei mea mwhamantunga I atea o. Ia so uma tō te whainu ai. Wa o so uma tō te aia I le nei a reto ma whainu le nei. To te whai noa atu ai le rani o le lini si e toi a whiu mai. Ka ngana pa iae whiu mai a whapi e ina nei e le neni. O la whana. Tulai tēnā.
se lau mo na tupu o tangata i Titanic. A tō fitu se lau ma le ono i lato na whasawina. Ma i lato na o tau, abe le kumoni. E o mai le temi le nei e tō i o se whala le lape matu ia whapena e lumo le wasa. So whakamoele nā mo tātou, o tātou i loa le alofo le tua. O mai e nā tātou o atu i le rangi mo whaswa atu. A mata i Jerusalema, Samaria, se i o lava tu hima le rangi. La tātou tātou. O moina mātou whatamu uina mapaenga na e mapaenga o so. O ngalo mātou mārosi whale ngana. O mai ala i o le toa. Mātou te atu i le rangi maofo i nātu. Le neita mau a inga o lawa fio o mātou mo. Se i o lawa i se o i tui titi o mātou o sonei. Tō se nati mo i la tōna te penaina ma uwhiuwhina le nei la pai. I o swafe Jesu wa laika mātou te tau. La whainu tātou sami me i bese o sami e au bese.
Ia ele mo pele nga vi mane nga whaftai tātou tai siri le lang. Ai ave ia ni tai au tula ia tuai le pa ia mane mamaru tātou kalesia. Ave ia lo leo whatawa. Whai mafonga tau moni pa ia le kalesia. Te whataro whatuai lau sunga toina. Ai mai se lena te ina tātou sauninga le sunga le awa. Whamalo whaftai. O leo o mai o na rua te pena wha whiri to angaina na tātou tai au. Lea fo e rua te toina le niu le tua oi. Masula le alofa ma le anga le leo le tātou tai siri le lang. Ia o le vi inga siri lea i le nei tai au. Whaftai fo i le upu māta ngō fie na alangaina e lana au onga. Tau se whatu e pa se ene ene lei. Ma ia fua mai ni fua le lei. Ia tupu maola ma tālau lau. Ia mauai ni anga stere a warfe au man ngā luenga le atua. Whaftai fo i le lufi ina o le tātou lau ai pa ia i nei tai au. Ua tino ma le tōtu pa ia o le tātou ari o Iesu Kiriso tātou tāwu fia le nei tai au. Ia whai lea ma tā oso. A wafo le amatanga o le nei ta masina o tātou amataria. Ia i whi au mga luenga o le a tātou sāwaria fo i le nei masina, le amatanga o le nei masina. Tauna ia alofa le atua. Ia foa ia te pēr le mau tele e lua sunga. Ma ia utu pupuina pēr lotu ia lua sunga le au. Tua ina ma le awa. Au wale fe au mana ngā ruenga loi. Fea ngai pēr ma tō sunga i le asa ma le asa. Ia i whamanu ia le atua ia tō sunga. I le wana i le tua le manu. Ia, tātou e kalesia. Ma alo lava le tau ata. Ma alo fo i le usua. E ui lava ina isi le vai aso. Ia le au te vai atu o lo whaamaro losi mai pēr. O warwhi au maringa nuenga le atua. O lo whaimalo pepe foi. Ese le nei tai au. Lo tātou whea ngai ma le pa ia o ainga. I tu tele mai tu taulang. Na malanga mai ona o le whaamoemoe. O le tina matua i le nei vai aso. Ia, o le maulava ma le motor nei kalesia. O le tātou ainga nei. Po whea lava tātou te wheo ai tā loro so. Tātou te wheo ai mara fautino. O lo i ai le tātou ai. O le ngā le kalesia lea. Ia ia stemi foi. To e ta liu le uto ma le whainga malanga. I nu ma ainga o lo whaatari mai. Ia whaaloa loa a ao le tua. Ia wala o le ato uia. Whaatau nu mana manuia. Ia vi ia le tua. A o le tai au. Ia mo utula i atu. Ono le aso nei e whaoloa ai le ta maa martina o ngā luenga le tai au. O le baula le kalesia. Ia wa Yesu inga ese talu mai le poviti. O le tele lavo le kalesia. Ia o alu sa o latu wa lufa i le bank. So wa iei alan wha mo le kalesia. O umana o tometi le whaoloa ina le mātou ta maa. Ai wa utula i atu. Ono lo iei tātou usa wha popo le tai au. O le ala le uto e tula iai. O te ato uso wha popo i le nei tai au. O le wharetua o le sunga i le whawhengainga mai Motesto. E lua se lau ta la. E 20 mai Seattle. O le te akono fo i lea. Tau le le vai ua. I le manino ni mo. Tol se lau ta la. O Ipu, lua se lau ta la. Pasene, lua se lau ta la. Tāvita, la lulu, lua se lau ta la. O le alofa wha mawai o le tātou tinana au mai i pa i o ainga. E lua afe ta la. O le alofa o le e kalesia o lo avele i whawhengainga i masina uma. Tolu afe, 5 se lau. O le tū whaatasinga o le alo. Ia, o le uto e whaupapa mai. O le tinai a whenua inga e se lau. Tolu e lua se fonu. Ia o le tu whaatasinga ma lo tō maau ma le minusia mo le tātou ta mawha le nganga le nei tai au. O na mawai lea o le ono afe. Ono se lau. 2 tala. Ia e leise manuia o le tangata le tula. Na o le atua. Ia toi whaatu tumu atu. Ia mea ua tō whaorai ma whangau ngaru ni tai au. E ala i le alo lofa i le tamaa martina o ngā ruenga le kalesia.
ia manuia to te me tātou sauninga. Aftai. Never know into the toilet of time in the community. To say for you, from our boina, from our Lucia or Calicia. If we never know if after it's way, that's what my law is mine. So, my food, my grandma of a name of that Joe. Your old Talo Yama from the drum from the wheel to a man of war. Didn't nail a year that to say. Ia, o whai o tātou tātou whai. La tātou tātou. Tōru mina e lau o ona ti a kono. Before e no mala o e kālesia. Ola mātou tātou le ni ie. Atu tumu e lau fio me o lātou whamamau. Nā tō whino fua i e nā te moe nā tō le mawhina whanai na o lātou o lātou. Ola mātou tātou le ni ie. Tele la fio la to for. Ye mo ni na stele mo la fio no malo. We've come to the end of our worship, and the message is clear. What we do with plenty is we do your will with it. We ask now as we go out into the world that you help us manifest that will. So many different ways that when we receive it back, it looks familiar. We ask now that you keep us, bind us, be with us as we depart until we meet again. O mātou hoki ni si uio e ne tāko inga. O la mātou tālo le ni ie ni gai whamanuianga la o fio. O la mātou o tonga nei. So for moa o mai mātou whakamanga whakananga me a mātou te ape. Mo li o oro lātou soi fua ma leoma i tau langa whakamoina ani i ai leo o swafa. So mo mai o mātou lunga le lofa tuno tele o Yesu Kiriso o mātou i whaola. Le lofa mutu muti vale o leo tua te mama. Me ngā futanga le mo tusia mo lo nganga pa ia. Lunga le ia mātou ma lau whanau le lo langia o. Nei maso umai o e whakavau